Raga ho trovato un'amantide religiosa in giardino, l'ho presa e adesso la facciamo mangiare Guardate che carina, è tutta verde Diamogli la pappa, vediamo se la vuole Oh non la mangia, guardate che fa, l'ha presa, l'ha presa, l'ha presa Raga che figo, guardate come mangia adesso Guarda qui sta mangiando, no ragazzi il nome nei commenti adesso, io la voglio chiamare Gian Cristofora